Richtig dobre piwo. Czemu języki łużickie ostały się we górnych i dolnych Łużicach, a śląsko-gotka praktycznie nie przetrwała na Dolnym Śląsku? Witam Was we pierwszym Q&A, tak to mianują na YouTubie, choć richtig po śląsku, no Q&A to po angielsku, powinniśmy powiedzieć P i A, pytania i odpowiedzenia. Ja, w końcu po 3,5 roku udało się zmajstrować taki tajlik, no ale zanim zaczniemy, to słuchajcie, Burzech ostatnio w zeszłym tygodniu, znaczy tak richtig to, że dzisiaj był, kiedy to robię ten film, no ale wy to widzicie, tak, ja, magia tego ekranu, magia filmu, Burzech we Koszęcinie, ja. Dostał żech piwa, 6 roztomajtych piw, Mateusz jeszcze raz pozdrowiam i fest ci dziękuję za gościna. No i dzisiaj odewrza jedno z piw. Słuchajcie, tak to wygląda. Mikołaj Filip von Rauten, tak się to mianuje, słuchajcie, 5% alkoholu. Czytam, jak tu jest szajbnięte po polsku. Piwo w stylu lager wiedeński, niepasteryzowane, niefiltrowane. Słuchajcie, naprawdę jest dobre. Składniki: woda, słody, wiedeński, monachijski, karmelowy i melanoidynowy. Jaki to jest? Przejmijcie, nie wiem, nie znam się. Chmiele Lunga, też nie wiem, nie ma żech piwowar. Wyprodukowane w Polsce, made in Poland. No, nie wiem, eli można szajbnąć wyprodukowane na Śląsku. Mono się nie do tak, mono jakieś przepisy nie zezwalają na to i zubizu by trzeba napisać co w Polsce, a też obok ewentualnie na Śląsku, nie wiem, szajbnijcie. Browar Śląsk, Koszęcin, ulica Powstańców Śląskich 1, no trochę ta ulica nie sztymuje, no ale no, to oni tej ulicy nie mianowali. Koszęcin. No i mamy adresa w liście sehani www.browarslask.pl, facebook.com ukośnik pod palacem, to jest restauracja, ja. No i mamy alkohol 5%, BRG 12, no i pół litra, ja. Flaszka jest bezzwrotna. No jakie przechowywanie, tak. No ale to nas interesuje jeszcze. Słuchajcie, na każdej flaszce są roztomajte, fajne, nie będę wszystkiego opisował. To są flaszki ze historią, bo hopkery towarzy, żeście widzieli mozoca do śląskiej historii. Mikołaj Filip von Rauten, no kim on był, tak pijemy piwo, no ale uczymy się też śląskiej historii. Czytam tak jak jest szajbnięte po polsku. Piwo Mikołaj Filip von Rauten to hołd złożony dawnemu właścicielowi pałacu w Koszęcinie. Interesującą historią jest fakt, że Mikołaj Filip von Rauten pełnił ważną rolę w opiece nad królową Marysieńką Sobieską, gdy król Jan III Sobieski wyruszył na wojnę z Turkami pod Wiedeń. A czemu z Turkami? Z małej litery? Tak to jest ekstra zrobione, albo jakiś feller? Powinno być z wielkiej litery. To właśnie jemu powierzono opiekę nad królową, która przebywała w pałacu w Koszęcinie. Znajdziesz nas w Koszęcinie przy pałacu zespołu pieśni i tańca Śląsk. No i słuchajcie, co to miało być Q&A, a ja coś większego, zaraz będzie. No i chyba te Q&A na 2 tajliki rozbija, jeszcze obejrzymy, chyba będzie też za tydzień drugo tajla, co by się nie zrobił, 40-minutowy film. Też jakieś piwo poszmakujemy. Ja. Słuchajcie, co to mam otwierać, taki ekstra
no można powiedzieć, no nie śląski, no ale to je otwierać z Marienburga. Taki był najlepszy, to majte, słuchajcie, z jakimiś polskimi łonymi, ze polskim Adlerem, ze szajbunkiem Malbork, żadnych szajbunków nie było Marienburg i tym był najlepszy, to je cecha Großmeistera, ja, no tak nieakuratnie wykonano, no ale je, no obejrzyjcie, ja. Ostrość się to, nie ma ostre, no ale tak to je. Nie ma nikogo za kamerą z drugiej zajty, toż nie możemy inaczej. Słuchajcie, to jest jeszcze fajniste. Taki, że wysznupał kufel, no ciężko to kuflem zamianować. To jest od Umy, już nie żyją, mieszkali na Tauzenie w Katowicach, no ale jeździli do Niemiec, do DDR wtedy, Deutsche Demokratische Republik, ja. No i tu mamy, co tu mamy średnięte? BSG Sachsenring Zwickau, ja. Fußball Oberliga. No i mamy, roztomajte daty, mamy bal, gdzie będę tak popiją i otwieramy. Śląskie piwo, odewrzone otwieroczem ze Prusów, leja do kufla ze Saksonii, Zwickau. Co by nie przelać. Farba tako ćmawo. Ja. Jeszcze troszkę. Trochę tej piany skosztuje, a potem reszta byda popiją przy PIA. Zwiadowne, a prawda, jeszcze trochę zlezie ta piana i będziemy kosztować. Dobre, przechodzimy do pytań i moich odpowiedzi. Jadymy. Pierwsze pytanie, nie ino pytanie. Sławomir Kurzyca E9Q. Świetna robota. Czy ciągle na pana koszt? Dzięki. Ja, druś na mój koszt, za paliwo trzeba płacić, tu traca. Mam włączone reklamy, no ale ze tych reklam to tak mam kole 300 złotych na miesiąc. Roz mniej, roz więcej. Toż na paliwo mi się nie zwróci, mimo co jeżdża na gaz. No ale też trochę te moje auto poli. Nawet kejby poliło mało, to no bych musiał mieć na woda auto. Słuchajcie, no myślałem nad Patronite'em. Niektórzy go dają, a załóż Patronite. Nie chcę nikogo naciągać na geld, a z drugiej zajty ktoś, kto by mi dał geld, no to by powiedział, a fajnie by było jakbyś tak zrobił, a jak zrobisz inaczej, no nie, bo ja oddawam geld. Ja bych cię prosił, bych był trochę zobowiązany. Ja chcę być ganz niezależny. Słuchajcie, rodrzech je, kej robię z kimś film, dostawą piwa, 6 piw, dostawą bluza, dostawą obiad, taka wymiana. No ja. Fajniście by było mieć z tego jakieś pieniądze i tak dalej, no ale słuchajcie, jakoś firma, chce się ogłosić, zareklamować u mnie, no to możemy tak się ugodać. Jowo zreklamuję i jakieś pieniądze z tego mam, albo Mateusz mi tego nie kozał tutaj tak reklamować, on naprawdę dzisiaj, że jeszcze tam był, to co no, dzisiaj wy to widzicie za tydzień, no i naprawdę przyjął mnie fest fajniście mnie przyjął, będę to pamiętał. I mono kiedyś Patronite, kiedy będzie nos więcej, kiedy będę miał większą oglądalność, tego trochę je mało, no, na razie nie.
Co jeszcze dali w tym pytaniu? Czemu nie rozliczamy europosła Kohołta, tu jest przegnięte i z małej litery, co zrobił do tej pory dla Ślązaków i co robi? Nie dajmy się robić, tu mi utło, no ale to tu nie było już jakichś pytań. No zliczymy go, rozliczyliśmy go, dostał się na drugą kadencję, welował żech jego, bo to jest najlepszy europoseł, najlepszy welung dla Śląska i ze wszystkich politykerów robi najwięcej. To mogę naprawdę powiedzieć. Nie ze wszystkim się z nim zgodzą. Niekiedy żech też coś prywatnie mu pisał. Ślązoki też mają rozmaite poglądy. Jedni mają prawicowe, jedni lewicowe, jedni liberalne, jedni takie, śmakie, łowakie. Kochut też ma swoje poglądy. I rozmaite persony na Śląsku się z nim nie zgadzają ze wszystkim, no ale zgadzają się w jednym, ze Śląskiem. On ciśnie ten Śląsk w Europie i egali, jakie mamy poglądy polityczne, prawicowe, lewicowe, to co się godą, to musimy go popierać, bo nikt, żaden inny Ślązok polityker nie robi tyle co on. Naprawdę tak je. Toż rozliczamy, jeśli robi felery, no robi jakieś, każdy robi felery, to no, godomy, ale naprawdę tyle co on zrobił dla Śląska, bez ta kadencyjo, no to chyba żaden polityker po 1945 roku na Śląsku nie zrobił. No, Plura też był, to by mogli porównywać, Kuc też był, są inksi, je Monika Rosa, je Maciek Kopiec, są jeszcze inksi, no, lokalni też, no ale to już nie będziemy o tym wszystkim gadać, bo by się zaraz zrobił tajlik godzinny, a jeszcze mamy więcej pytań. Drugie pytanie zadawał Kork Ontaj. Czy autor przed publikacją sam ogląda swoje wideo tyle jałowych minut, które można by było skrócić do kilkudziesięciu sekund, to gadanie tak samo w sobie nie jest chyba celem, choć kto wie. Ja oglądam najlepiej w przyspieszonym odtwarzaniu. Polecam. Wtedy ta gołtka klinguje richtig gut. Czy to w oryginale, tak jak jest szajbnięte. Richtig dobre piwo. Ćmawe. Richtig. Naprawdę polecam. Nino, bo nic nie musza, nikt mi nie kozał, naprawdę polecą Jerzegród, co Ślązoki, co Ślązok, co Mateusz, co na Śląsku waży się takie dobre piwo i że je to piwo śląskie, tak się mianuje. Dobre. Zaraz będą komentarze, o, za dużo tego, to jest reklamy, to jest moja wola i ja robię na kanale co chcę i też chcę być niezawisły i tak je. Słuchajcie, o, to co do tego pytania. No to troski też godą bezsensownie tak dalej. Kejbych ino podawał suche fakty, no to każdy może. To jest taki, jakby to powiedzieć, taką identyfikacją tego kanału, moja identyfikacja, co komentuje coś, co godą, co myśla. Jałowe minuty, no do niektórych mogą być jałowe, a do niektórych nie, no mogę podawać suche fakty. Niekiedy, kiedy mam napchane tak richtig nafolowane we filmie materiału, no to godą mniej moich komentarzy. Niekiedy godą więcej. Richtig mono niekiedy szłoby zrobić tego menu. To mimo tego rod to niech przewinie. No i tyle. No ale będę komentował. To jest istota kanału, myśla każdego. To identyfikuje mnie, to identyfikuje ten kanał, co jest richtig mój, a nie co przedową ino jakieś suche fakty i myślę, co większość motorot.
szajblicie. No, myślę felernie. Kiedyś walnął mi aparat, pamiętacie ja? Już je wszystko good. I mam pytanie z kuli tego. Cześć Sebastian, co to za aparat, model? Canon. Czekajcie, tu mam pudło. PowerShot G7X Mark III. To jest taki aparat. No i mam jeszcze mikrofon. Tu nie ma takiego pytania, no ale boja. Jaki to jest pieronie? Boja. Jakoś boja. Czekajcie, pokażę wam. Mogę odpiąć zełonego. Jaki to jest mikrofon. Czekajcie. O. Taki mikrofon. Kupił żech też takie wpinane. Bo jeśli je szum ze cesty, to richtig by trzeba mieć coś większego. One są takie einfachowe, słaby kwalitet, chińskie, no ale kiedy jest szum, no to tłumią lepsze to niźli to ten mikrofon, który mam teraz, to on zbiera ze wszystkiego naokoło. I tamte też są fajne, bo idzie z dalszej odległości nagrywać, a tu bych musiał ryczeć, a tam idzie normalnie po cichu godać, pora 10 metrów stać dali. No ale one trochę tak piszczą, no to jest słaby kwalitet, no też bych chciał mieć jakieś lepsze, no ale to z jednej zajty genau ten Patronite by było dobrze założyć, wtedy bych mógł zainwestować w sprzęt. No nie wiem, no słuchajcie, nie wiem, drona jakiegoś kupić, no bo ten co ja mam, no to jest taki fachowy, co kiedyś mi wiatr porwał. No, dobra. Matias Szyly pisze, czy będzie jeszcze we filmikach Weronika albo jakieś wątki humorystyczne związane z danym dorfem, miastem? Byłbych rad, jakby też ona coś ich powiedziała do kamery, bo ma fajny głos, a już całkiem galantnie by było, jakbyście zmajstrowali jakiś tajlik zusammen. No to zależy od niej, oni by ją przymuszą. Jeden tajlik taki boł, czasem też pokazuje się we przebitkach. No, myślę, co jeszcze, coś ich kiedyś rzeknie przed kamerą. Tajlik we dwójka, to by musiał być jakiś kamerzysta, co by skameruje. Na samemu to tak, też można, no ale to jeszcze brunem by ktoś musiał się zająć. No na razie nie, to jak Weronika jeździ, to kameruje, a kiedy nie jeździ, to ja kameruje sam siebie, albo ewentualnie w to inkszym. Mam nadzieję, co by to też by miał kamerzystów. I wątki humorystyczne, no obejrzymy, jako to będzie. Nie wiem, no to spontanicznie wylezie. Raczej skupią się na historycznych faktach, jako to było. No te filmy są zbyt ambitne i by trzeba coś inkszego zrobić. No, toż tak to będzie. Kolejne pytanie. Sebastian Goabek 2860 pyto. Kiej Cidry i Suchogóra, Trockenberg, no i Łożech. No, słuchajcie, Cidry to Radziąków, planował Żech. To Żech już godał ostatnio, jakie są plany na 2025. Mam nadzieję, co latoś będzie. Suchogóra, Trockenberg, to jest tajla Bytomia. Będzie, kiedy ruszymy ze Bytomiem, będzie za niedługo. Łożech to jest we gminie Świerklany. Latoś to jest Najdek inaczej, albo po niemiecku Neudek. Nie planuje latoś, no ale mam nadzieję, co kiedyś będzie. I jeszcze tutaj mam, jestem ze Śląska, pisze Bok Stepni 4819. Jestem ze Śląska, dokładnie Królewska Huta, ale nie wiem, gdzie znajdują się te miejscowości. Proszę mi podać bliższe namiary. Dziękuję. To już podową.
I we komentarzu też żech szrajbną, no ale nie wszyscy wiedzą, to te roski mocie. I ostatnie pytanie na dzisiaj. Za tydzień zrobimy drugie Q&A. Mam zaznaczone pytanie do Q&A. Fest zwiadowne pytanie. Adeno ob łoziem DW pyta. Czemu języki łużickie ostały się we górnych i dolnych Łużicach, a śląsko-gotka praktycznie nie przetrwała na Dolnym Śląsku? Górne Łużyce były we Saksonii, która nie starała się zgermanizować ludności słowiańskiej tak bardzo, jak robiły to Prusy. Ale dolne Łużyce też były we Prusach i sam ten język się jednak łostał. Czemu śląsko-gotka na Dolnym Śląsku wymorła, skoro Śląsk je dali od centrum Niemiec niźli Łużyce? I dali jeszcze, pisze w komentarzu ten użytkownik, nie mam na myśli, czemu dzisiaj nie gadają sam po śląsku, na Dolnym Śląsku, ja? To oczywiste, dzisiaj są samego role. Ale czemu autochtoniczne Ślązoki się zgermanizowały, a Łużiczanie nie? Rozchodzi się o to, co Ślązoki, które były tam przed 1945 rokiem, czemu się zgermanizowały. Trzeba wiedzieć, co na Dolnym Śląsku ludności ze zachodu pochodzenia niemieckiego było więcej niż na Górnym Śląsku i byli oni hań dłużej. Na Górny Śląsk w czasy industrializacji wtedy więcej tej ludności ze zachodu przybyło, no ale no, oni się rozmnożyli na Dolnym Śląsku, no ale słowiańsko ludność też była, ja, to jest prawda. I godała ta słowiańsko ludność śląską, gotką słowiańską, śląską, gotką i po leku to zamierało, szczególnie we XIX stuleciu podczas germanizacji. Bismarck, wiemy, no to był feller Bismarcka, bo kiedyby nie Bismarck, no nie byłoby Korfantego, no ale to inny temat. Bismarck, wielki polityk, naprawdę, no ale tu z tą germanizacją przesadził i potem były tego odwrotne skutki. No i śląsko-gotka na Dolnym Śląsku zamierała, coraz bardziej, no ale to pisał użytkownik, co we Dolnych Łużycach, musimy wiedzieć, co Dolne Łużyce są na północy, czyli na wierzchu, a Łużyce górne są na dole, czyli na południu, tak jak Górne Śląskie, trochę bardziej na południu niż Dolny Śląsk, bo nie trochę bardziej na północy i go dają czemu tak, no bo to się rozchodziło rzeka, która leci od południa, Łodra, a hań Nysa, Łużycko i tak to jest, co górny bieg rzeki jest na południu, a dolny, albo bardziej dolny jest na północy, no bo tak richtig Łodra, ten bieg dolny przy Bałtyku, Ozy tam uchodzi, na Dolnym Śląsku to nie ma dolny, no ale wiecie, o co się rozchodzi. Rozchodzi się też o klumpa terenu, no ale to jest związane ze rzeką, która leci tak, a nie inaczej. No dobra, słuchajcie, no tak, tu było powiedziane, no i wśród w ogóle Łużyce były we koronie czeskiej, tak jak Śląsk, Morawy, Czechy, jedno ze sztatów. Potem w czasie 30-letniej wojny przelazły do Saksonii. Po wiedeńskim kongresie w 1815 Dolne Łużyce przelazły do Prusów i tajla, Górnych Łużyc też, północno-wschodnio mało tajla.
No ja, we Saksonii nie było germanizacji. Gotka łużycko rozwijała się we Górnych Łużycach i z kuli tego we Górnych Łużycach mamy też dzisiaj więcej Łużyczon. Jo był i we Górnych i we Dolnych Łużycach, we Budziszynie, Bałcen, ja to je Górne Łużyce, Dolne Łużyce, we Chocieburzu, Kotbus, no ale też we Inkrzyk, bo to godą stolice tych regionów. Jedni też gadają, co to są osobne nacyje, ekstra nacyje, no, Łużyce, to jest nacyjo, no ale jedni gadają, co dolno Łużyczany i górno Łużyczany to są osobne nacyje. Tutaj nie będziemy tego rozwijać. Słuchajcie, no i dobre, we Prusach była germanizacja, na Śląsku też, to się skupmy na tych dwóch regionach, jako to je, co na Śląsku, no, kejby nawet była ludność autochtoniczna, no to tej gotki słowiańskiej by nie było, no bo jeszcze było Schlesische-Mundart, ja, czyli śląsko-gotka germańsko, albo jedni go dają śląski dialekt niemieckiej gotki, ja, Schlesische-Mundart, na Dolnym Śląsku, no ale nie ino, bo to na Górnym Śląsku też było, no ale głównie na Dolnym to też były roztomajte te dialekty tej niemieckiej, śląskiej gotki. To dali je, no na Śląsku raczej godo się 1% tej autochtonicznej ludności ostał po 1945 roku, bo to nigdy nie ma tak, co wszyscy poszli, a co wszystkich wygzuli. Nie, no to się hajtnął z tym, albo z tamtym, z Polką, z Polokiem, co przyszli po 1945 roku, no i ostali, no i jedni też wracają po przemianach 1989 roku, po tym, kiedy Rzeczpospolita wlazła też do Europejskiej Unii. Kaś godo się 1% tej, no i mamy ta niemiecko-gotka, śląsko-gotka germańsko i no to też w RFN, w Bundesrepublik Deutschland funguje, no ale coraz mniej. No ale mamy ta słowiańsko-śląsko-gotka, dolno-śląsko-gotka, kero tak richtig wymarła. No i dobre, czemu ona wymarła? No wiemy, ludność zgermanizowano, no ale w to ewentualnie ostał z tej ludności, no to się spolonizował. Spolonizował się, przybyli tam Poloki i słuchajcie, to też nie ma tak, co całkiem nikt już nie godał. Peter Zdanowicz powiedział mi, co, wiecie, robiliśmy film kiedyś, co Peter Długosz godał mu, co znot persona, która godała słowiańską, dolnośląską gotką. Ja bych też chciał trafić taką persona, ponoć tam też z Sycylii, tak jak we Radzionkowie, we Piekarach, na północy Górnego Śląska. No dobra, no ale do meritum. Bo bierzemy na warsztat Dolne Łużyce, Prusy. Kończy się II światowa wojna, 1945 rok. No, musimy wiedzieć, co Łużyce też tajla je pod polskim reskierunkiem i no Łużyczon już hań nie ma. Wygzuli ich, Citli nie ma. No, bo Gierlitz, Gorzelec, pod polskim reskierunkiem je, to są Łużyce. To nie ma historyczny Śląsk. No i słuchajcie, klucz to jest 45 rok. Niemcy. I komunistyczny reskierunek w DDR do kulturowo autonomio we Saksonii we 48, we Brandenburgii we 50 roku Łużyczokom. I dali im gotka we szkołach. Normalnie za komuny nauczali łużyckiej gotki. Jako opozycjo do niemieckiej gotki. Niektóre Niemcy się chciały deklarować jako łużyczoki. Ja. Z kolei tego, co gańba im było być Niemcem. I to się udało z kolei tego. Kiedy Łużyce, Beispiel, trafiły do Czechosłowacji albo do Rzeczpospolitej Ludowej,
to by to wszystko znikło. To była opozycja do tej germańskiej kultury. Ja? No, Sowiety, no, głównie, no, wiadomo, nie ma takiej nacji jak sowiecko, no ale Rusy, co miały prym w tym sowieckim sojuzie, no to Słowianie, nie? Użyczoki też Słowianie. Toż z kuli tego się udało. Kiedyby Dolny Śląsk trafił do DDR, byłoby to samo. Byłoby to samo. No ale, no dobra, Gotka się zachowała, no ale wiele mamy tych Użyczoków. 30 000 dzisiaj, kaś. Moc też się już zgermanizowało. Nie ma atrakcyjno ta Gotka, tak dalej. No i choć trafił we Budziszynie, we Centrum Kultury Łużyckiej, baba, co go dała do mnie po łużycku. Po górnołużycku. 30 000 Łużyczoków, a wiela godo po łużycku. Ciężko to zidentyfikować. Bo jedni nie znają tak na fol tej Gotki. Godo się maksimum 10 000 dzisiaj. Maksimum 10 000. No słuchajcie, no to nie ma wiele. Też za czasów komunistycznych wiele personów ze inkszych tajlów Niemiec przybywało z kuli industrii. Ja. No i 10 000. Naprawdę, kiedyby Dolny Śląsk trafił do Niemiec, został we Niemcach po 1945, byłoby to samo. Slawizacją tych Ślązoków. Nawet te germańskie Ślązoki chciałyby się wtedy uczyć tej śląskiej Gotki, albo by były przymuszane. No ale nie odniosło to sukcesu. Dzisiaj Poleku ta łużycka kultura wymiera. Mimo co mamy tabule we Gotce Łużyckiej wszędzie. Wszędzie mamy we Łużycach tabule, tam kaj są Łużyczoki. To i naprawdę to wszystko funguje. To kaj tego łużyckiego używać. No, ganz się różnił od niemieckiego. Nie ma atrakcyjne. W domach godo się we łużyckich familiach po niemiecku. Ja. No i ratuje się ta Gotka. Bez to mamy na Górnym Śląsku. My musimy ratować ta Gotka, bo ojce coraz rzadziej godają do bajtlów po Śląsku. W szkołach tego nie ma. No i może nas spotkać, może nas trafić to, co we Łużycach. Bez to jest ostatni dzwonek, żeby uznać Śląsko-Gotka. A te, które są przeciwne temu, to są antyślązoki. To oni szkodzą Śląskowi. Mogą się mianować Ślązokami, gadać o jakichś harwach, tak dalej, to nie są Ślązoki tak naprawdę. No i słuchajcie, z kuli tego naprawdę udało się jakoś uratować albo nawet skrzesić troszkę ta łużycko Gotka, ta łużycko kultura. Ja? No, słuchajcie, tyle. Moc byśmy jeszcze mogli gadać. Widzimy się za tydzień, bo nie zrobimy tajlika godzinnego. Chowcie się. Proste.